Kita belajar karena ingin kita terhormat, derajat kita terangkat. Duduk sesaat menuntut ilmu lebih baik di sisi Allah daripada beribadah selama setahun. rangkaian Daurah Ilmiah Islam Siak, Duri dan Bagan Batu Dr. Dasman Yayam Ali LCMA Hafizahullah Ta'ala Alumni S1, S2 dan S3 Ulumul Hadis Universitas Islam Madinah Dosen Uin Suska Riau Pembina dan Pemateri Tetap Radio Robani 91,1 FM Pekanbaru Hadiri Warahmatullahi dan catat tanggalnya Alhamdulillahi Alamin Wassalatu wassalamu ala nabi amin واصحابه اجمعين والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وخالق الخلق اجمعين ورازقهم وما من دابه في الارض الا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون الحمد لله بابا dan ibu-ibu saudara-saudara dan saudari para alim ulama cerdik pandai tokoh adat tokoh masyarakat Al-Hadirin wal-Hadirat Wal-Mushahidina wal-Mushahidat Yang bergelar tak dipanggil gelar Yang tak bergelar tak dipanggil nama Yang hadir di Masjid Imam Ash-Shafi'i Kampung Rempak Sia ini Ataupun yang menyaksikan melalui media dimanapun berada kembali nikmat Allah meliputi kita di subuh ini dengan izinnya kita dapat hadir bersama mudah-mudahan juga mendapatkan pahala yang lebih kurang sama harus pakai ini supaya tambah pahalanya Alhamdulillah kembali dengan izinnya kita menikmati indahnya berada di tempat yang suci ini Mudah-mudahan semakin membersihkan hati Menggambling diri Untuk senantiasa fokus Menuju rida ilahi Yang berbuah jannatul khult Surga yang abadi insyaallah ta'ala Berjalan kita di tengah gelap Menuju rumah Allah ini akan menerangi jalan kita menuju surga nanti khususnya ketika menyeberang di atas neraka jahanam di atas jembatan yang sangat tajam lebih tajam dari pedang lebih halus dari rambut dan di kiri kanan ada besi-besi pengait yang siap mengait kita gelapnya luar biasa dan hanya diberikan cahaya kepada mereka Yang Allah berikan bagian cahaya Nuruhum yas'a bayna a'idihim Wa bi'a'imanihim Hari itu cahaya akan menerangi jalan kita Dan salah satunya adalah Rajin-rajin ke rumah Allah Khususnya di waktu subuh dan isya Allah janjikan pahala yang luar biasa Yang sering kita dengar Salat isya berjamaah di masjid Dituliskan baginya salat setengah malam Dan bila dilengkapi dengan salat subuh berjamaah Seolah-olah salat semalam suntuk Dan lepas subuh ini pula kita duduk pula ya, Duduk sambil ngantuk-ngantuk lah sedikit ya. Mudah-mudahan saya nak ikut ngantuk juga Kalau tidak sama-sama ngantuk kita Duduk sampai sambil berzikir pula bertasbih bertahmid membaca ayat-ayat Allah menghidupkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insyaallah tak juga lama dah sampai Tak sampai terbit tu tak masalah tapi kayaknya tak cukup juga sampai terbit nah sampai selesai saja dan itu pun Allah nilai dengan nilai yang sangat besar insyaallah taala dan hadis disebutkan siapa yang salat subuh berjamaah duduk sampai terbit matahari bertasbih menyebut nama Allah kemudian tidak batal wudunya Lalu salat dua rakaat dituliskan pahala baginya pahala haji dan umrah sempurna sempurna dan sempurna Hadis ini walaupun dari sisi makna atau pahala yang dijanjikan haji dan umrah ini secara sanad lemah tetapi syawahidnya dan maknanya sahih bahwa duduk salat apa salat subuh berjamaah sampai terbit fajar itu sahih dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sahih Muslim dalam sahih Muslim sahih Nabi duduk selepas subuh dan juga sahabat selepas subuh sampai terbit matahari cuma pahala yang umrah dan haji itu nampaknya diperselisihkan oleh ulama kesahihannya yang tidak diperselisihkan pergi ke muka haji dan umrah insyaallah sabit pahalanya nah, itu saja makanya berniatlah dari sekarang ya, untuk pergi haji dan umrah ini tidak ada, tak ada perselisihannya tapi berharap kita mudah-mudahan dapat juga ya Pak ya. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Kau muslim dan muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kepada baginda Nabi alaihi salatu wassalam. Beliau menunjukkan jalan ini kepada kita. Kalau dengar nama Nabi lapang hati kita ya. Ya tak? Karena segala permasalahan umat ini kalau kembali kepada Nabi selesai. Selesai. Bisa selesai dengan dua-duanya enggak apa-apa. Atau biasa selesainya Yang melaksanakan salah itu Besok tidak diulang lagi Juga tidak apa-apa Yang sekarang ini yang benar Laksanakan ini Akhirnya Habis segala per perkara Tapi bagaimana lagi Nabi tidak boleh hidup dua kali Orang itu hidupnya hanya sekali Termasuk Nabi SAW Makanya kalau ada yang bisa memanggil Nabi lagi saya usulkan ketika Nabi datang nanti, ya Rasulullah kami khilaf dalam masalah ini gimana penyelesaiannya. Setuju tak? Ada yang pandai kan ada yang bilang Nabi bisa hadir lagi katanya dengan salawat tertentu, micing-micing gini dikit Nabi datang. Cuma sayang dia tak menanyakan yang kami amalkan ini benar apa tidak ini. Coba <laughs> tanyakan langsung. Yes, ya saya kan banyak yang bilang itu boleh aja Nabi datang katanya itu hanya khayalan, halusinasi, dongeng, dengung, dongeng yang didengungkan. Tapi subhanallah memang peminat dongeng banyak. Karena memang dari sejak kecil kita disuguhkan dongeng-dongeng pengantar tidur. Saya masih ingat masih hafal dongeng-dongeng mak saya menjelang tidur dulu. Katanya telur burung Garuda itu lebih besar daripada masjid ini. Wah, masya Allah, kalau sempat bertelur burungnya, bisa makan seluruh orang di masjid ini. <coughs> Cuma sampai sekarang belum pernah nampak telurnya. Pernah nengok telur sebesar masjid ni? Nah, alhamdulillah. Macam-macam lah dong. Nah, ternyata dongeng tu, dongeng tu senang didengar, tapi hasilnya tidak, tidak bagus. Masyul kiram alaihi Allah Menyambung kaji semalam tetap ada setelah tiada kenapa dibisa? karena memang afdalu zalik yang paling afdal dari semua itu adalah memang al-ilmu an-nafi' al ilmu yang bermanfaat <tuh> hari ini kita bahas tentang tetap ada setelah tiada ini sebelum agak pengumumannya agak salah judulnya tetap tiada walaupun tiada tetap ada walaupun tiada ini kata oh, kata Ahmad agak kesupi-supian judulnya ini katanya tetap ada walaupun tiada tapi adalah tetap ada setelah tiada kita ingin kaum muslimin dan musliman setiap orang ya setiap orang di masa kerjanya di masa aktifnya dia tidak punya lagi tidak memiliki penghasilan ada buah yang dipetik ada apa namanya pensiun kalau bahasa apanya pegawai ya, ada pensiun yang setiap waktu diterima <tuh> ibaratnya gajinya tak putus penghasilannya tak habis Ya, walaupun dia sudah tidak produktif lagi. Oleh sebab itu, ada yang siapkan perdagangannya, ada yang menyiapkan kebunnya, ada yang membeli tanah dan asetnya. Pokoknya, di masa dia sudah tidak produktif, di masa dia sudah tidak aktif, ada hasil yang dipetik. Nah, kaum muslimin dan muslimat dirahmatullah. Ini di tempat di mana kalau meminjam meminjam apa ya? pernyataan seorang penguasa zalim terkena kezalimannya dalam Islam hmm. yaitu Hajjat bin Yusuf al saqafi masih ingat Hajjat bin Yusuf al saqafi dia mengatakan Inna Allah takaffala lana rizqat dunia Allah jamin rezeki dunia kita Allah jamin rezeki dunia kita. Allah Nabi katakan in lan tamuta nafsun hatta tastakmila arrizqa allazi laha. Seseorang takkan pernah mati selama rezekinya masih ada. Jadi kalau selama masih ada dan hidup <coughs> selama rezekinya masih ada, dia akan tetap akan tetap hidup. Oleh sebab itu makanya tidak usah doa minta Doa minta mati Tapi doa minta Doa minta rezeki Jangan doa minta mati Tapi doa minta rezeki Oleh itu kalau muslim pun mesti kalau minta mati dilarang Karena apa kita tidak tahu rezeki kita tinggal berapa tapi kalau minta rezeki disuruh, maka minta yang disuruh, jangan minta yang di yang dilarang. Ma'asyiral kiram dirahmati Allah. Seseorang selama rezekinya masih ada dia tidak akan mati. Nah, wa sallama ilaina aw wakala ilaina akhirah. Sedangkan rezeki di akhirat itu terserah kepada kita. Allah. Andainya kata beliau ya laitahu takaffala lana rizqal akhirah. Andainya Allah mau menjamin bagi kita rezeki di akhirat. Ya yes, Ustaz. Rezeki akhirat memang harus kita. Harus kita. Sedangkan rezeki dunia itu Allah siapkan. Kadang kita enggak mau lagi diberinya. Tapi dan nangis-nangis minta enggak diberinya. Saya pernah nak minta sesuatu tapi tak dikasih Allah Tak Alhamdulillah itu mustajab doanya Tak tolong sambil beliau didoakan Doanya mustajab Semua yang dia minta dapat ya. Hah? Atau tak pernah minta ya, masalahnya ada orang kadang minta Ya Allah berilah apa yang kau nak beri Bagus juga Ini perlu disebutkan apa yang kita inginkan <coughs> kaum muslimin dan muslimat. Nah, rezeki dunia Allah jamin. Rezeki akhirat kita yang harus bersusah payah. Oleh sebab itu kaum muslimin dan muslimat dalam hati Allah. Nabi bertanya, "Ayyukum malu mawrisuhu ahabb ilaihi min malih?" Siapa di antara kalian yang harta ahli warisnya lebih dia senangi, lebih dia cintai daripada hartanya sendiri. Ini sahabat nanya ke sahabat, eh, Nabi tanya ke sahabat. Radiyallahu anhu wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Nah, kalau sempat pertanyaan ini ditanyakan kita. Mana yang lebih kita senangi harta milik kita sendiri atau harta yang dimiliki Oleh ahli waris kita nah, Abang Abang punya harta kan Punya harta Jangan takut Saya nak minta loh. Nah, Punya Punya ahli waris Dah punya menantu belum Belum oh, Menantu dah ahli waris lah. Anak sudah Alhamdulillah Mana yang lebih disinggih Harta anak atau harta abang sendiri Dua-duanya. Dua-duanya. Hah? Mana yang lebih kita senangi harta yang kita miliki atau harta yang dimiliki oleh ahli waris kita? Tak terbayang. Atau dua-duanya tak punya? Awak tak punya, anak pun tak punya. Baik. Gimana? Apa? Mana lebih kita senangi harta kita atau harta anak kita? Harta kita. Pasti harta kita yang kita cari sendiri, yang kita simpan sendiri, yang kita pelihara sendiri, ya Buktinya, bapak kalau bangun pagi, nyari harta bapak atau harta anak? Tengok dompet awak atau dompet anak? Nah lah, anda paham lah tu. <laughs> Nanti kalau pergi bekerja, kerjakan dulu sawit bapak atau sawit anak? Nah, lah sama. Buka kedai kita dulu kedai anak. Nah, alhamdulillah. Dah ada sepakat namanya. Kadang-kadang susah dibayangkan juga ya. Jadi sahabat nanya, ditanya oleh Nabi SAW alaihi wasallam, "Ayyukum malu muwarrithihi ahabbu ilaihi min mali?" Siapa di antara kalian harta ahli warisnya lebih dia senangi daripada harta yang sendiri? Seluruh sahabat menjawab, Ya Rasulullah, إن أموالنا أحب إلينا من أموال مورثينا، تسوغون لا ليس منا ما كل واحد منا مَالٌ أحب إليه من مال مورثي، ستئب كذا لبيه من جندي حارتة كذا سنيني بدأ حارتة أهلي وارث كذا النبي صلى الله عليه وسلم بل مال مورثكم أحب إليكم. Justru harta ahli waris itu lebih kalian cintai daripada harta kalian. Tahu tak kalian kata Nabi SAW? Innama amwalukum maqadam tumuh. Harta kalian itu yang sudah kalian infakkan, Yang sudah kalian belanjakan. Bisa bi lillah. Wa ma taraktumu famalum warithikum. Yang kalian tinggalkan itu sebenarnya harta untuk ahli waris kali. Jadi ada juga usul-usul kesahabat dalam nampak ya, Jadi kita bilang ini harta kita. Ternyata definisinya bukan harta kita itu yang kita kadam, yang kita bersembahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan yang kita simpan, yang kita jaga, yang beli pelihara, yang kita hitung-hitung, ternyata itu harta bukan untuk kita, tapi harta untuk ahli, ahli waris kita. Itu harta ahli waris. Makanya besok Bapak kalau meninggal, buktinya bukan harta kita lagi. Setelah mati, boleh tidak Bapak membagi lagi? Macam mana awak bagi-bagi lah -bagi orang kan? Tak nah, ada lagi hak seorang ayah membagi harta kepada anaknya setelah mati. Makanya warisan atau ada wasiat orang tua kepada anak-anaknya ketika akan meninggal, wahai anak-anakku, ini harta segini, tolong jangan kalian berkelahi tak bagi sama banyak. Laki-laki perempuan sama banyak, boleh enggak? Boleh pun enggak? Enggak boleh. Enggak. enggak ada hak bapak bagi setelah mati. Itu kembali ke sang pemilik asli. Allah tabaraka taala yusikumullahu fi awwa fi fi auladikum lizakani mithlu hadhil unsayyin. <tuh> Adanya misalnya laqad darallah. Bapak saking marah sama anak Bapak wasiatkan harta yang saya miliki semuanya wasiat untuk Ustaz Dasman. Kalian tak dapat. Nah, gimana kira-kira? Mau? Alhamdulillah masih sayang sama anda. Puh, Alhamdulillah. Saya tak mau di depan saya berani aja pak bilang tak mau. Tak kasihan sama saya pak. Tak ikhwan Muslimin, Alhamdulillah. Misi andainya ada orang bertua yang mewasiatkan misalnya 50-50 50%, -50, 50 untuk istrinya 50% untuk anak-anaknya kita katakan bapak tak punya hak membagi itu bukan harta bapak lagi berarti harta yang kita tinggalkan adalah harta ahli waris bukan harta kita nah ini yang lebih kita cintai atau harta yang kita persembahkan. Kalau kita ketahui bersama ya rata-rata kita lebih mencintai harta ahli waris daripada harta milik sendiri. Aisyah radhiyallahu anha pernah ditinggal Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggalkan seekor kambing yang sudah dipotong untuk dibagi-bagi. Lalu ketika Nabi pulang Madha fa'alt bi Arsyad? Apa yang sudah kau lakukan dengan Apa kata Aisyah radhiyallahu "Ya Rasulullah, saya sudah bagikan semuanya illal katif." Semuanya sudah habis. Zahaba kullu shay'in illal katif. Semuanya sudah habis kecuali daging, daging apa nih? Daging bahunya. Karena Nabi suka daging yang daging itu. Apa kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? al kitab. Yabqa bukan kulu sen ilal kitab. Justru yang milik kita, semua yang pergi itu kecuali yang ini. Yang ini bukan untuk kita. Yang kita bagilah untuk kita. Ini definisi yang disampaikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah kaum muslimin dan muslimah dirahmati ya Allah Ternyata yang disimpan sesungguhnya Yang akan kita terima hasilnya Yang kita panen sepanjang masa Bukan yang kita boleh simpan-simpan Ya Al-lazi ja'mal al-ma'la wa'addada Wailul li kulli humazatil lumazah Al-lazi wa wa'adada Mengumpulkan harta dihitung-hitung terus Setiap pagi dihitung ya kalau sekarang orang itu ini gampang kan Pak lewat mobile banking aja kan ada masuk apa tidak kadang tidak tidak ingin minta tahu pun dikasih tahu juga notifikasinya masuk sekian ya keluar sekian <tuh> saldo sekian ternyata ini ini hanya milik untuk yang kita tinggal sedangkan untuk kita adalah yang kita yang kita berikan fisabilillah. Nah, ini yang yang lebih nikmat nanti kaum muslimin. Setiap karena apa? Tidak ada orang yang meninggal kecuali menyesal. Tidak ada yang meninggal kecuali menyesal. Dan penyesalan itu bertingkat-tingkat. Coba bayangkan orang yang mati syahid fisabilillah orang yang mati syahid di sabilillah ingin hidup lagi supaya berjihad lagi dan syahid lagi orang yang berinfak fi sabilillah ingin hidup lagi supaya berinfak lagi dan mati lagi itu yang sudah menyimpan biasa loh Pak awak pun di hari tua andainya saya dulu misalnya Bapak sekarang dengan gaji 3 juta Tabung 500 ribu sebulan Sekarang tinggal menikmati Di hari tua misalnya Nyesal juga Kenapa tak sejuta dulu saya tabung saya Sebulan Kenapa tak sejuta dulu Dan seterusnya Nanti di akhirat kita seperti itu Makanya kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah Pasti lebihkan menyesal lagi Orang yang sama sekali Tidak memiliki apa-apa yang akan dia, yang akan dia petik hasilnya di saat dia sangat membutuhkan. <coughs> Sebab keadaan kita di alam barzakh sangat erat kaitannya dengan apa yang kita kerjakan di sini. Dan yang akan kita hadapi lagi lebih dahsyat daripada apa yang kita alami di alam barzakh. Nasa'alullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oleh itu kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah SWT Kalau kita mati Nabi SAW ya Nabi SAW Menghasung kita Mendorong kita Motivasi kita Walaupun sekecil apapun Kita harus punya tabungan untuk dinamati Setelah hari kita tiada Tetap ada setelah tiada Dan Alhamdulillah Tidak terlalu ribet Tidak terlalu sulit Misalnya لو حدث رواه الامام مسلم لاري ابي هريره رضي الله عنه نبي بك اذا مات ابن ادم انقطع اماله الا من ثلاث صدقه جاريه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له ilawilah seorang anak manusia meninggal selesai sudah amalnya makanya kita dilarang menyebut-nyebut keburukan orang yang sudah meninggal karena mereka sudah selesai yang kita doakan mudah-mudahan Allah menerima taubat mengampuni bukan lagi kita mengibah dan menyebut keburukannya karena amalannya sudah selesai maashallallahu selesai sudah terputus amalnya. Maka oleh sebab itu tuan-tuan, ya tuan -tuan, jangan terlalu berharap kiriman pahala dari orang. Sebab orang ini kalau tahu dia sebenarnya butuh, dia tak akan mudah mentransfer pahala untuk kita. Ya, kan Yang kedua, transfer-transfer pahala yang di ini, rata rata diperselisihkan juga antara bilang sampai dengan yang dibilang tidak sampai. Iya. Yang jelas belum ada yang pernah sampai ke situ, balik ke sini enggak tahu alhamdulillah wasil Anda sampai enggak ada. Notifikasi juga enggak ada. Kecuali yang ada dalam dalil-dalil yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pasti-pasti ini, yang tidak tidak pasti itu. Ya kadang-kadang Nabi mengutamakan yang tak pasti itu. Besok kalau Abi meninggal ya kuburkan di depan mihrab masjid katanya. Nah ini kan juga wasiat menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya terjadi perselisihan antara pengurus lama dengan pengurus baru. Ya pengurus lama yang menerima wasiat mendemo pengurus baru yang sudah mengaji. Apa katanya Nabi melarang salat menghadap menghadap kuburan. Nabi juga melarang menjadikan masjid sebagai tempat kuburan. Tapi karena pengurus lama dulu dengan alasan yang dibuat-buat kalau tanah milik sendiri boleh dikuburkan di situ. Tapi yang pertanyaannya, pewakaf itu tanahnya milik dia atau milik bukan milik dia? Tanah yang diwakafkan. Masih milik sendiri atau sudah tak milik dia lagi? Tak milik dia lagi. Antum berwakaf, ini wakaf sudah milik Allah. Buktinya tak boleh dijual lagi, tak boleh dihibahkan lagi, tak boleh diwariskan lagi. Berarti bukan milik sendiri lagi. Jadi sebenarnya alasan terlalu dicari-cari, lupa kepada apa yang dikatakan Nabi SAW. Akhirnya gara-gara itu Gara-gara orang mati Ribut dua pengurus Persi lama dan persi Malu sampai demo-demo di masjid Malu kita kaum muslimin Malu kita Masa masjid di demo oleh umat Islam Yang lebih pedihnya lagi Di belakangnya ada pula ulama yang ikut sebagian Ulama macam apa nih kayak gini kaum muslimin ikut mendemo masjid ikut melarang membangun masjid Ulama apa? Saya tidak tahu nih kalau bukan ulama jahiliyah. Ya masjid justru harus didorong dibangun kecuali masjidnya untuk membuat makar, merongrong agama, membuat macam-macam kemaksiatan seperti yang dulu masjid dirar zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam orang bikin dulu masjid dirar kaum muslimin tujuannya yang bangun siapa Abu Amir Ar-Rahim seorang yang tidak mahu masuk Islam berlari ke bergabung dengan orang Romawi. Kemudian berkongkol dengan kaum munafikin. Orang-orang yang sahirnya Islam tapi mereka membenci Islam. Ma'ruf orangnya. Baru dihukum sebagai masjid dirar. Ini sebagian masa Allah menghukum masjid dirar. Asal ada masjid baru. Orang ngaji di situ. Lalu disebut masjid dirar. Inilah ulama dirar itu. Ini namanya ulama dirar yang seperti ini. Karena masjid dirar itu untuk merusak Islam. Tapi kalau untuk menghidupkan Al-Quran, menghidupkan sunnah Nabi, menghidupkan apa yang telah diwariskan oleh para ulama as-sabiqin, bukan menghadirkan kejahilian, itu bukan masjid dirar. Nasalullah s.a.w. Kau muslim balik ke sini. Jadi Nabi s.a.w. Wasallam kita, bila mati seorang anak manusia, terputus amalnya. Kecuali dari Tiga perkara. <coughs> ilmu yang terfaham bihi sodakatun jariah sodakah yang berpahala mengalir sebab disebut jariah sebab manfaatnya selalu ada dalam hadis yang disahih dihasan kau lihat Nabi saw dari hadis Anas sab'un yajri lil abdi ajruhunna wa huwa bi qabri disebut mengalir karena memang manfaatnya mengalir terus ada tujuh yang pahala mengalir bagi seorang hamba dia di dalam kuburnya lebih sore dia di kuburannya subhanallah yang pertama adalah man allama ilman. Maka di sini sebutkan ma'da mautih di kuburnya setelah mati. Berarti setelah tiada. Tapi tetap ada. Man allama ilman. Orang yang mengajarkan ilmu. Semalam semalam sudah kita sebutkan ilmu menjadi nasab yang paling panjang. Anak kita Memang diharam. Cuma kadang selesai di generasi anak, generasi cucu kita enggak tahu lagi. Masih pandai berdoa atau tidak. Kadang di generasi anak aja enggak pandai lagi berdoa. Makanya itu lahirlah tren untuk menghadirkan orang badua-dua. Kenduri arwah. Sebab apa? Anak enggak pandai berdoa. Masya Allah. Ada seorang kaya raya Anaknya sukses semua Dengan jabatan duniawi yang luar biasa Ada yang jadi ini pokoknya sukses secara duniawi Tapi pas pulang orang tuanya meninggal di kampung Tak ada yang pandai memandikan Tak ada yang pandai menyolatkan Bahkan berdoa pun tak pandai Menyebut Allah Firli Wali Wali tidak tahu dicara doa Akhirnya apa? Ditinggalkannya uang untuk apa namanya? Kenduri besar besar lah. Tapi tidak mungkin lah. Masar kampung tiap malam kendurin rumahnya banyak lagi. Antrian orang meninggal kan? Kan banyak lagi antrian meninggal. <tuh> ya, hanya itu yang dia biasa lakukan. Itu paling lama berlaku berapa pekan? Dua pekan selesai. Habis itu dia pun lupa dengan orang tuanya. Kena anak kita itu kalau dia ingat Allah, ingat orang tuanya. Kalau dia tidak ingat Allah, Allah saya pencipta dia tidak ingat. Apalagi kita. Makanya kita punya kepentingan menjadikan anak-anak yang ingat Allah. Sebab hanya yang ingat Allah yang akan ingat orang tuanya setelah mati. Semakin jauh dia, semakin melupakan Allah, semakin melupakan orang orang tuanya. Allah nikmatnya setiap hari dia terima. Sedangkan orang tuanya sudah habis masanya, sudah kadar luar sah. Apalagi dia sudah mandiri, lebih mewah daripada ayah dan ibunya dulu. Dia pasti lupa lagi. Nah, kecuali dia miskin selama orang tua meninggal masih ingat juga dia kan. Dulu di masa ayah masih hidup, dia semak masih hidup kan. Dapat pula bini yang cerewet. Dulu maknya, masya Allah penyayang. Tak pernah dicerewetin sama maknya. Pasti isi cerewet pula. Tak ada gayung tak bersambung, tak ada kata yang tak berjawab. Ya, tanya. tak ada gayung yang tak bersambung, tak ada tak ada kata yang tak berjawab. Nah, ini sebagian ada juga memang Bentang-bentang punya jatah bicara banyak. Bentang-bentang punya jatah bicara banyak, Isteri itu kadang suka menjawab. Ya suka menjawab. Nah, Allah Ustaz. Kau muslimin. Jadi man allama ilman, orang yang mengajarkan ilmu. Oh, kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, siapapun yang punya anak sekarang. Ya, khususnya mereka yang sudah punya penghasilan yang besar, maka dia harus berpikir untuk sesuatu yang lebih besar lagi. Sekarang kita nyuruh anak sekolah kita bukan untuk cari uang lagi. Dulu memang dulu di saat orang tua kita masuk sekolah ini tujuannya apa? Biar jadi ini. Kalau dikumpul anak-anak waktu itu di lokal, kamu cita-citanya jadi apa? Jadi, atau jadi apa dulu ya? Presiden? Hah? Jadi guru, kenapa jadi guru? Ya, ada gajinya, ada pensiunnya, ada sertifikasinya. Ya. Makanya ramai orang masuk fakultas pendidikan dan keguruan sebab apa jadi guru tu rezekinya terjamin rupanya sekarang jadi guru bukan mudah setiap hari update setiap hari upgrade uh, data semua habis waktu memikirkan gimana memasukkan data terus jadi internet ini musibah sebenarnya katanya kemajuan tapi guru dan dosen tak habis-habisnya Tentu-tentu nak cepatnya saya bukakan WA ni, Grup-grup dosen dan guru Sebentar inilah nama aplikasi Sebentar ini aplikasi yang kemarin belum selesai Ini <laughs> sudah mulai lagi Habis waktu Kapan lagi guru anda meningkatkan Apa namanya uh, Ilmunya Habis dengan data-data Dan sebagainya Ada lagi ujian-ujian apa namanya Nama Yang hasilnya Tidak terlihat nyata Kecuali hanya menyibukkan dengan Dunia-dunia maya seperti ini Aplikasi yang lama belum habis Datang aplikasi baru nah, Tambah lagi internetnya lelet <tuh> nah, Ustaz. Itu bukan kemajuan Makanya hari ini Kita mengira dengan teknologi semakin maju Justru semakin Mundur dengan teknologi Saya mengatakan manual itu lebih hebat Daripada online sekarang sama aja kan harus online katanya ngurus paspor bisa online tiga hari juga belum selesai ya pak ini baik manual dulu pakai calo dua jam selesai <gifat> duitnya lebih kurang sama juga dulu pakai calo tiga ratus ribu selesai sekarang satu juta lima ratus tak pakai calo tapi cepat sehari online itu bahasa cepat kita sendiri jalannya lambat gimana nak cepat ya pak Banyak mobil, banyak motor yang larinya kencang, tapi orang oh, tak biasa je kencang. Gigi dua terus. Ya, apa dia lambek ya? Tambah lagi gilenya. Habis Habiskan satu-satu giginya. Itulah kalian ni boros pakai barang. Gitu. Orang pakai satu-satu dulu. Ya Pak ya? Habiskan satu-satu gigi dua terus. Jadi habis gigi dua nanti baru pakai gigi. Gigi tiga. Ya Masyarakat. Jadi ilmun, ilmu Siapa yang mengajarkan ilmu Jadi sekarang Kita jadikan anak-anak Kita berilmu <tuh> Mana ilmu yang dimaksud Ilmu Yang karenanya Nabi diutus Sebab kalau ilmu cari makan Itu tak perlu Sekolah tinggi-tinggi pak Alhamdulillah ular bisa makan Tak sekolah Nah, coba singa. Singa makan seekor kijang sekali makan. Ndak sekolah, ndak pergi sekolah ndak? Pergi sekolah. Sekolah nangkap <guluh> mangsa enggak ada. Ya yes, sih. Yeah? Ikan di lautan yang luas. Ikan paus. Tahu ndak antum berapa makanan sehari? Hah? Ikan paus. Mohon, perikanan mah? Hah? Nah, ikan paus tu makannya. Saya pun jadi lupa gara-gara nengok antumnya. Hah? Si ada dua ton makan sehari. Tapi kalau dua ton ikan mah bodoh pak. Ikan sekilo kok? Hah? Iya, ogonya. Ikan paling murah lele. <tuh> 60 ribu, 60 ribu. Kali dua ribu Seribu puluh apa? <laughs> ya kan Enam puluh ribu sekilo Kalau dua ton kan dua ribu Kilo dua ribu kali kali Enam puluh Dua kali enam Dua belas Berarti seratus dua puluh juta Makannya sehari Ada tak gaji kita yang seratus dua puluh juta sehari baginda nah, no. tapi Allah berikan cara untuk dia cari makan. Gimana cara kan cari makan? Ayo. Tidak tahu juga. Dia tinggal buka mulutnya. Mulutnya kebesarnya. Kan no. Buka mulutnya dikira oleh ikan-ikan yang lain ini tempat main gitu. Hah? Ah, jadi besar sekali. Masuk main ikan dalam. Kalau setengah hari ada begini, kan tak curiga lagi ikan yang lain tu. Panggil kawan-kawan kawan. Kumpul di dalam tu. Ada tempat water bomb baru katanya. <laughs> Datang para ikannya, ada kumpul semuanya. Di mana dia belajar? S1, S2, S3. Orang tua kita dulu tidak usah ke, ke ikan ke laut pula. Orang tua kita tak ada yang sekolah tinggi. Tapi anaknya semuanya sekolah tinggi. 13 anaknya pun. Ya Pak ya. Awak anak tiga setengah cuma. Tapi Masya Allah dengan pendidikan sudah S3. Sering mengeluh mendidik anak hanya tiga. Orang tua kita tanpa sekolah. Hanya sampai kelas tiga SD. Masya Allah mereka bisa meluluskan anak-anaknya jadi S3 semua. Tidak sekolah juga. Soal urusan mencari makan tidak perlu sekolah tinggi. Makanya sekarang saya bilang sama mahasiswa saya. <coughs> kalian kalau sekolah kuliah ini untuk cari makan berhenti kuliah saya bilang. Terlambat kalian nanti cari makan semua. Sebab saya bacakan kepada mereka. Orang paling kaya di dunia apa? Dari 10 orang terkaya di dunia Menurut majalah Forbes, itu sembilan bukan sarjana. Bukan sarjana, satu cuma sarjana. Itu pun meneruskan bisnis orang tuanya. Yang sarjana itu ya, setelah sarjana pulang, anaknya dari Amerika pulang, dari Inggris masuk sekolah, nah, diserahkan kepada anaknya. Ini bisnis karena kamu sudah sekolah tinggi, kerjakan. Itu yang dia lanjutkan. Selebihnya bukan sarjana. Teorinya sederhana. Orang berbisnis cari duit itu mesti ada masa-masa sulit, betul? Betul. Masa gagalnya. Rata-rata <tuh> mereka manjat dari bawah. Ada seorang pemilik rumah makan terkenal di sini di Indonesia. Di Indonesia tidak kurang dari 100 cabang setiap hari eh setiap, setiap bulan setiap cabang ini setor 100 juta Bapak Piti Pak 100 kali 100 nah, 10 ribu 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 ya jadi sebulan dia terima enggak bekerja lagi dapat 10 ribu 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 biar tak terlalu banyak bunyinya sedih kita dengarnya nah. tapi menjelang itu berapa dia harus menderita hujan panas banting tulang jelas ya nah, tanya nanti bapak sarjana apa tidak nah. <laughs> nah, itu jadi kalau kita sekolah dulu eh, satu empat tahun baru tamat umur berapa mat dua tiga kalau sempat MA-nya semasa kuliah langsung dapat mahasiswa abadi mohon maaf alarm Hah? gimana pak kita hentikan ini baru muka dima juga kayaknya <tuh>. kok muslim atau musliman menjadi mahasiswa abadi nah, itu bisa tujuh tahun umur 27 baru tamat kuliah S1 nyambung lagi S2 S2 karena sambil berdua Akhirnya harusnya dua tahun, akhirnya dua kali dua tahun, empat tahun. Sudah tiga puluh satu. S3, karena sudah diiringi pula dengan tiga anak, sudah lima. Akhirnya jadi lima tahun S3-nya. Jadi tiga puluh lima tahun. Baru nak memulai berusaha. Usaha pertama, modal dua juta. Hasilnya utang dua puluh juta. Dah boleh pula hutang sini, pergi sini sini jual yang ada. Tak tolong sini terbayar hutang, boleh lagi usaha. Ini yang tadi itu 3 tahun tu habis. Dah 38 tahun. cuba pula buka kebun. Eh ternyata tiolah pula tanah milik HGU perusahaan besar. Ya. Tidak usah dia datang ke kita, kita dah tergilas Apalagi kalau sudah datang lumat dibuatnya berperkara tidak mungkin berperkara dengan orang-orang besar akhirnya gagal lagi habis pula dua tahun ya kan tadi minjam juga tu awalnya dah habis duit di situ seratus juta minjam nah bayar seratus juta dengan kondisi tidak punya penghasilan tetap lama enggak habis pula lima tahun dah empat puluh tiga tahun belum juga berhasil Ah, buat pula coba bisnis kedai kecil-kecilan di rumah Tempat lengang pula Tak ada orang beli Datuk benang pula 8 juta di situ Plus sewa per bulannya 500 ribu Berarti 3 tahun 36 kali 500 ribu Tentu enggak pula Sudah umur berapa? 48 bah, Baru 3 kali gagal Menurut ada saya baca buku berani gagal minimal tiga kali gagal sudah empat lapan belum juga berhasil ada yang sampai gagalnya sembilan kali kalau sembilan kali tiga dua puluh tujuh tahun pak berarti umur lima puluh empat macam saya masih berani gagal. gagal oleh sebab itu makanya kalau cari uang kalian cari rezeki dengan sekolah berhenti kuliah sebelum Kuliah ini tuh cari ilmu. kena ilmu lebih bermanfaat daripada uang. Uang tak bisa beli ilmu. Ilmu bisa menghasilkan uang. Maka sekarang perbaiki niat kita dan anak-anak kita. Kamu nak saya sekolahkan supaya berilmu. Sebab Allah takkan sia-siakan orang berilmu. Sampai setelah mati pun ilmu itu masih mengalir hasilnya. Padahal harta kalau sudah kita mati, kalau tidak kita gunakan untuk dengan ilmu, dia justru menjadi balak bagi kita. Oleh sebab itu yang pertama adalah yang mengalir man allama ilman. Yang kedua <coughs> adalah au ajra nahran atau mengalirkan sungai. Artinya ada sumber air, dia buatkan irigasi untuk minum, untuk apa lagi? <coughs> Untuk pengairan, pokoknya segala yang dimanfaatkan oleh manusia, khususnya di tempat-tempat yang kesulitan air bersih, selama itu dia apa kan? Karena kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Pikulli kabilin ratmatin sadakah, menghidupkan, menghidupkan setiap jantung yang masih berdegup itu adalah sadakah, dan air adalah kebutuhan pokok. makanya air termasuk asalnya tak boleh dijual loh ini kok dijual Usa? botolnya karena jadi sudah mineral water makanya kalau sudah pakai bahasa inggris mahal jelas? makanya jangan pakai bahasa inggris ayu, nah, kalau ayu gratis ayu tahu air masih gratis, tapi kalau sudah di water jadi mahal Apalagi kalau sudah masuk ke airport pot. Hah. Inggris lagi kan? Airnya tambah mahal. Ini berapa nih? 2000. Masuk airport Mana dapat 5000, Pak? Hah? Oh ya, ini 5000, Tay. Nah. Masuk ke hotel berbintang 5. 15. Masya Allah. Diantar pula ke kamar. 35. Memang kalau sudah pakai bahasa Inggris Bikin semua mahal Maka dunia sulit gara-gara bahasa Bahasa Inggris Maka tuan-tuan jangan terlalu bersemangat bahasa Inggris ya Bersemangat bahasa Arab Karena bahasa Arab itu pemurah Makanya sampai hari ini Bangsa paling pemurah di dunia Menurut data PBB Adalah bangsa Arab Dicaci-caci, dicela-cela Makin mereka semakin memberi Kalau kita dipuji-puji pun masih pelit juga. Allah mesti. Mereka dicaci-caci oleh orang Wahabi dan sebagainya. Tapi pas datang ke negeri yang mencacinya, apa yang bisa dibantu? Utang kami banyak juga, katanya kan? Dan insya Allah kita bampingi untuk membantu. Macam kemarin pertemuan G20. Hadirkan 30, 20 negara besar dunia, betul? Nah, negara apa yang hadir? di antaranya Korea Selatan pasti bapak tahu karena istri cantik media itulah saya lihat media ini kayaknya kurang cermat <tuh> yang paling banyak disorot istri <tuh> presiden Korea Selatan apa sebab istrinya seperti artis di dunia ini memang panggung sandi Betullah dunia ini panggung sandi warang yang disorot banyak tuh yang cantik-cantik yang artis-artis Oleh sebab itu tidak terlalu Sedangkan ketika Ketika pangeran dari Emirat Menyatakan siap mendampingi pemerintah Indonesia Untuk merestruksasi dan mengelunasi hutang-hutang luar negerinya Tak ada diliput pak Kenapa tidak dengar kan? Tidak kan? Termasuk pangeran MBS Muhammad bin Salman dari Arab Saudi Ikut juga InsyaAllah mendampingi itu tak diliput. Nampaknya ini tak penting. Tapi artis Korea penting. Saya dengar-dengar kalian kabarnya orang Korea banyak pengaruhnya di sini. Iya. Apa namanya man? Hah? Tak ada. Alhamdulillah. Nah, <coughs> kaum Muslimin ketika MBS menyatakan sanggup membangun kembali Islamic Center yang terbakar di Jakarta, tak sampai juga berita ke sini. Tapi berita Korea sampai. Subhanallah. Jadi kayaknya media itu lebih senang yang seperti itu. Jadi kita tidak terlalu bisa berharap banyak dengan media. Ya. Orang nak membantu bayar utang kita, tidak masuk berita penting. Orang bantu membangun Islam Center kita terbakar, tidak masuk berita penting. Tapi istri Presiden Korea Selatan yang cantik masuk the trending topic. Dah begitulah jiwa kita hari ini. Oleh sebab itu berharap banyak kepada media juga tidak kecuali mereka menyebar yang baik-baik sedangkan yang buruk-buruk terdapat tidak terpuji. Baiklah kaum muslimin dan muslimat yang mati Allah. Nah, ajran nahran mengalirkan sungai. Aw hafar bi'ran atau mem menggali sumur. Makanya termasuk wakaf yang sangat dianjurkan adalah menjadikan Menggali sumur untuk sumber air Air bersih dan air minum Ini selama airnya mengalir Pahalanya akan tetap mengalir <tuh> Kau muslimin dan muslimin dan rahmatya Allah Tuan-tuan masih ingat kisah Osman bin Affan Yang beli bi'ru rumah waktu itu Awgarasa <tuh> nakhlan Atau menanam kurma Kurma itu adalah Kurma adalah pohon yang sangat pemurah Ya, minumnya tidak banyak. Pupuknya tidak banyak, tapi hasilnya banyak. Menurut ahli perkebunan, sebatang kurma itu setara penghasilannya dengan 2 hektar sawit. Cuma ini apa? Sawit berapa hasilnya setahun? Ya. Tidak punya kebun. Sama. Dah lama nak coba gagal juga. Saya dah bilang tadi, Awak boleh berusaha setelah doktor. Doktor saya dapat umur 37 tahun. Alhamdulillah sudah lima kali gagal dengan sekarang. Come jadi orang kaya. Tu come hampir-hampir jadi orang di atas kertas jadi orang kaya. Tapi di kenyataannya jadi apa sebab terlambat berusaha. Terlambat. Andainya dulu setelah taman SD Mulai moca batu dulu Pak. Setelah moca batu Habis itu ngangkat batu Setelah itu jadi sopir truk batu Habis itu sopir eh Kenek dulu ya Habis itu sopir Habis itu memiliki mobil batu Habis itu jadi bos batu Ya memang begitu banyak Saya tewat di rumah orang kaya Di Tangerang sana Teman saya tunjukkan ini doktor tahu tak ini Bapak ini dulu tukang cari besi bekas pakai kereta apa pakai apa namanya becak dayung tu mengumpulkan besi-besi bekas kara-kara dah mulai di situ sekarang jadi bos besi bekas impor dari luar negeri Masya Allah rumahnya tahu apa Pak? empat hektar rumahnya empat puluh kamar tapi jangan tanya istri saya tak tahu istrinya ya itu urusan privasi itu rumahnya 40 kamar. Besar apa kecil? Empat 40 kamar besar apa kecil? Ah, besar sekali gitu ya. Empat nah, 40 kamar. Nah, saya enggak tahu entah berapa. Yang jelas kabarnya lebih baik. Ah, Jelas, Pak. Jadi begitu, mulai makanya balik ke yang tadi, ilmu itu dituntut bukan untuk cari uang. Untuk cari uang lain babnya. Lain babnya. Oleh itu, kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, uh, aw rasa nakhlan atau men, ini aw bana masjidan atau bangun masjid. Kaum muslimin dan muslimat ada kisah. Tapi waktu sudah lewat nih Pak, Jerman, ya. kalau saya kisah lagi lama. Saya potong-potong aja kisahnya ya. Nah, mungkin kita mengira yang bisa bangun masjid itu orang-orang kaya, orang berduit. Dah, Ternyata bangun masjid itu untuk melaksanakan ini asal azam kuat Allah berikan cara. Ada seorang minoset dia bertekad bangun masjid dengan biaya sendiri. Dia bangun secara berangsur lambat tapi pasti. Sampai-sampai umurnya dah lewat pak. Sudah umur 30 berapa lebih Tidak pernah terpikir nak menikah Sebab pikirannya hanya pada bangun masjid Sebab dia orang kampus Dilihatnya anak-anak ini kalau jarang ke masjid Payah menjaganya Jelas Macam mana ayam Tahu nak ayam Nak ayam masuk ke ember Masuk dua keluar lima Anak kampus itu kalau tidak dididik dengan masjid payah, Ya. Makanya masjid adalah sentra yang sangat vital di dalam kampus. Cuma sayang pula banyak kampus yang tidak punya masjid. Karena memang nah, macam-macam lah aturan yang dibuat kadang-kadang aturan yang kadang, kadang tidak masuk akal. Ya pernah saya tanya juga ke kementerian kenapa masjid tidak ada di kampus-kampus yang sifatnya keagamaan seperti ini. Alasannya kalau dibangun masjid nanti umat yang lain minta bangunkan pula rumah ibadahnya. Saya bilang pertama masjid itu beda dengan rumah ibadah yang lain. Masjid dipakai setiap hari beberapa kali. Sedangkan rumah ibadah yang lain sekali sepekan. Bahkan ada yang sekali se sekali se setahun. Jelas? Kita buka sekali saya tahu gitu. Jangan buat pemainan. Yang kedua, kalau harus juga diadakan berurut rasio. Tahu rasio berapa orangnya? Kalau kampus muslim kampusnya 30 ribu orang. Satu orang kita jatakan setengah meter. Berarti 15 ribu meter. Kalau mahasiswanya umat Kristen misalnya 5 orang, 5 kali setengah meter Ayo, lima kali setengah meter, dua setengah meter, buatkan. Nah, orang nak buat pura misalnya, berapa orang? Satu orang, setengah meter, buatkan. Yang kemudian tak ada tuntutan yang kedua, ya eh, saudara kita dari kalangan agama nasrani misalnya, mereka tak perlu lagi masjid di kampus, eh, masjid apa? Gereja di kampus apa sebab hari gereja kita libur. Andainya Yahudi ada di Indonesia, hari Yahudi kita juga libur, Sabtu hari besar agama Yahudi, Ahad hari besar agama Nasrani, sedangkan Jumat hari besar kita ada libur kita, tidak. Justru kita yang memerlukan mereka tidak memerlukan. Tapi walaupun demikian, ini kan bahasa logika, pak. Alasan, alasan filosofis, alasan logis Itu juga kemudian yang masalahnya alasan pitisnya belum piti atau pitis akademisnya sudah logis sudah filosofis sudah masalah pitisnya tadi kena banyak dengan alasan penghematan dan sebagainya. Alhamdulillah. Kau muslimin, nampak tidak rahmati Allah Ta'ala Jadi dia bangun masjid dan dia biasa sendiri selesai masjid umur dah lewat. Subhanallah. Dia pun belum berniat untuk menikah. Karena dah lewat tuh kadang-kadang ah tanggung-tanggung. Apa? Umur 30 sekian lah. Enggak salah 37 tahun. Tapi masjid tak selesai. Subhanallah. Dia berkunjung suatu hari ke pesantren tempat dia belajar dulu. Oleh Pak Yai ditanya, "Kamu dah nikah?" "Belum, Pak Yai." Oh, iyalah. Kenapa lama dia ceritakan ini? Kata Pak Yeyah besok tanggal sekian hari enggak ini pertemuan kedua Kata dipanggil oleh Pak Yeyah besok tanggal sekian hari Ahad kamu pakaiannya yang necis ya pakai jas pakai sepatu baru karena dia tak sempat mengkaya Pak karena yang pikirnya rumah Allah itu dia tak mengira dia pikir mungkin ada acara penting di pondok dia pun datang tanpa beban dikiranya mungkin gak iya bermenantu atau, aca atau acara kikahan atau acara lain-lainnya dia datang dengan pakaian pakai jas, pakai dasi juga pakai sepatu baru lah gaya sampai di majelis disambut oleh bakinya nah, kamu sekarang mau dinikahkan waduh katanya kan nah, dengan saya tak punya apa-apa Soal apa-apanya kami sudah selesaikan semuanya. Kami sudah selesaikan ini calon mertuamu, nah, itu calon istrimu. Sudah lengkap semua, Pak. Hadirin sudah lengkap. Tapi saya belum minta izin sama orang tua Pak. Nah, pergi minta izin telefon. Telefon Mak eh, saya mau menikah. Tentu terkejut pula Maknya di sana. Kamu nak bilang tahu? Apa katanya? Ini saya ditodong sama Pak Kiai. Orang Jawa kan yang namanya Pak Kiai itu Masya Allah. Sama-sama. Oh, atau Lah, kalau Pak Kiai, Mak Iyai sudah izinkan. Langsung diizinkan. Nikahlah. Tanpa harus memikirkan biayanya. Semua ditanggung oleh Pak Kiai-nya. Subhanallah. Jadi, ternyata kalau kita pikirkan agama Allah, Allah siapkan pula cara yang kita tidak duga-duga untuk memikirkan kita. Jadilah pernikahan. Pak. Kisahnya masih berlanjut. Kita teruskan atau cukup sampai di situ. Happy ending lagi Pak. Lebih bagus lagi dari itu. Mau tahu juga? Nah, nampaknya kalau tengok matanya nak tahu juga. Ini. Hah? Penasaran? Ah, kalau jangan sampai penasaran. Nanti tak tidur nanti. Jadi kaum muslimin Suatu hari Ustaz ini setelah beristri Tentu penghasilannya Dia mulai jualan minyak wangi Dan semisalnya Untuk menopang kehidupan Suatu hari bertemu dengan teman lama Di pesantren dulu Kan umurnya dah lanjut sekarang ni umur 40 kan lama dia tamat dulu. Ternyata temannya dulu jadi pengusaha batik di Pekalongan jadi kaya gitu. Karena selesai uh, pesantren dia langsung buka usaha, mulai berusaha. Maka orang kaya. Ini ustaz tamat pesantren kuliah dulu. Kuliah sampai S2. Tentu tidak sempat jadi kaya. Gitu aja lah. Makanya kalau sudah doktor jangan berharap kaya dia, bang. Masih lama, lima kali baru. Kayaknya saya sampai sembilan kali gagalnya nampaknya. Kalau sempat sembilan kali tidak jadi. ketemu sama kawannya kawannya ini punya anak gadis juga baru tamat SMA tamat SMA santren karena dia rasa nikah lebih awal lebih bagus maka anak pun nak dinikahkan lebih cepat Acil cerita tahu, tahu, oh kamu di di di, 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 di apa di UIN ya ya pasti ada anak-anak yang bujang yang teman-teman kuliah yang siap menikah bagus agama bagus anaknya ramai didikannya ramai <tuh> kalau gitu nah tolong ajak nanti ke rumah diajaklah <tuh> untuk dilihatkan ke putrinya diatur di setting nanti Ustaz duduk sini yang calon ini duduk sini yang mertua duduk sini Bapak sang putri misalnya diatur oleh orang rumah itu nanti sang putri misalnya kamarnya di sini nanti lewat macam ke dapur kan tengok yang ini yang di tengah ini nah, karena mungkin tadi grogi gugup sang anak bujang tadi lupa bawa kunci motornya akhirnya dia pergi keluar nah, ambil kunci motor kan cerita yang berdua ini Ustaz ini pindah ke kursi ini Pas Ustaz pindah, anak tadi lewat. Tengoknya Ustaz itu. Ah nampaknya masuk dalam kriteria yang diinginkan oleh sang putri. Setelah itu putri balik ke kamarnya, tak keluar-keluar lagi. Nah ketika anak bujang tadi balik sini, Ustaz kan pindah lagi nih. Orang tadi kena kasihkan cerita, tak sadar putrinya lewat. Akhirnya habis cerita pulang. Menurut ayahnya skenario sudah aman. Setelah lah orang tu pergi. Ah gimana, Dur? Suka apa enggak? Mau katanya. Langsung mau dia. Alhamdulillah tentu senang sang ayah telepon kawan. Alhamdulillah, Ustaz, eh anak kita sudah oke. Okay. Nanti suruh pekan depan suruh sang calon untuk ke sini untuk berselanjutnya. Tapi datang sendiri aja dulu. Semacam taaruf lah depan orang tuanya. Pas datang anak muda tadi Anaknya tidak mau. Bukan yang itu katanya. Nah, kan ini bukan. Saya ciri-ciri ustaz tadi. Dosen tadi. Akhirnya bersekeras anaknya. Kalau tidak dengan ustaz saya takkan menikah. Biarlah jadi perawan tua saya. Pokoknya harus dengan ustaz itu juga. Di rayu-rayu tak bisa. Di kerukia sama ayahnya. Jangan-jangan kena guna-guna ini -guna anak. Tidak juga. <tuh> Akhirnya dengan berat hati sang ayah menghubungi temannya. Kawan, awak dah salah pasang. Nih. <guluh> <guluh> dah salah? Dah salah pasang. Kenapa? Kan kamu kemarin pindah tempat duduk. Waktu itu terlihat sama anak saya. Dan dia mau nikah dengan kamu. Mana bisa? Waduh kerjanya. Tak mungkin lah. Saya dah tua. Saya sudah bilang sama dia. Dah tua pun dia tetap mau dengan kamu. Terus tolonglah katanya. Saya sudah menikah. Walaupun saya sudah bilang, kamu jadi istri kedua tak apa-apa di madu pun siap. Ya Allah, awak membayangkan awak pula macam gitu ya. <laughs> Ini orang yang dapat, mungkin kita belum ikhlas barangkali itu pak. Jadi sakit ikhlasnya, akhirnya lama. Karena kasihan kan, karena teman akrab dari lama, akhirnya ayalah kalau begitu. Karena ancaman sang anak luar biasa. Saya tak akan menikah selamanya kalau tidak dengan dengan dia. Allah musibah. Banget. Semoga saya tak dapat musibah seperti ini. Nah, akhirnya menikahlah dia. Gimana caranya? Minta izin? Tak mungkin keluar izin. Karena baru juga belum dua tahun dia menikah. Akhirnya pakai rumus mendingan minta maaf daripada minta izin. Minta maaf, minta izin akhirnya dia buat modus dia sama istri pertama bawa dia bungkus lah jualannya kan biasa dia kadang pergi dua hari tiga hari biasa itu pergi jualan nah, sekarang bawa nya agak banyak dikit ini abang emas nanti mungkin agak lama sedikit eh kemana mas nak ke pekalongan ada apa nyajuk kaduannya di situ lumayan laku di situ dalam hatinya laku saya di situ. <laughs> ah, subhanallah. Berapa lama sepekan. Pokoknya jangan risau lah Ya. Insyaallah setelah sepekan Abi pulang. Nah, ternyata dia menikah. Memang kalau menikah dengan anak gadis kan sepekan Ustaz ya. Ah, sepekan menghilangnya. Nah. Subhanallah. Pandai juga nih Ustaz. Lama. Setelah menikah, Ustaz ini memikir sulit menjelaskan ke istri pertama dengan gembiranya menikah dapat istri ke? kedua karena dapat wanita salihah juga dan masya Allah luar biasa juga intinya kaum muslimin ternyata dia memikirkan rumah Allah itu sudah Allah perlihatkan kebaikannya di di dunia tapi antum jangan harap balasan yang sama dia tak pernah membayangkan itu itu betul kalau antum bayangkan tak dapat saya sering mencoba Ustaz. Sering mencoba. Kalau saya bayangkan tidak dapat. Ya. Ini cerita lagi saya jadinya. Ya, cerita lagi. Tidak apa-apa lah -apa, saya tutup dengan ini. Ini hadis. <coughs> Jadi dia bangun masjid. Akhirnya setelah selesai masjid. Dia tidak sempat mikir ke menikah. Ternyata Allah tunjukkan jalan bahwasanya Kalau kau tak memikirkan nak menikah gara-gara masjid. Saya yang siapkan untukmu bukan satu istri justru dua dalam waktu yang berdekatan dengan cara yang tak pernah terpikirkan kan hampir gratis dua-duanya sah? So, di istri pertama kiai dengan keluarga yang ini kan istri kedua ini terpaksa ketika paksa itu nah akhirnya teman akrab pula kaya raya Pokoknya aman kawan. <laughs> yang penting kamu mau saja. Nah, subhanallah. Antum boleh juga berdoa, mudah-mudahan saya dapat juga. Itu tapi lain. Jadi nah, dia tak pernah membayangkan itu. Allah yang mudahkan. Nah, ini di dunia apalagi di akhirat. Allah bangunkan istana di surga. Baik, au warasa mushafan atau dia wariskan mushaf membagi-bagikan mushaf mewakafkan mushaf termasuk yang mengalir pahalanya sehuruf dibaca sehuruf dibaca dia itu akan dapat pahala seperti itu pula selama mushaf itu masih ada maka termasuk ini yang juga mengalir pahalanya setelah kita tiada autara kawala dan yastaghfirullahu ba'da mautih atau meninggalkan anak yang sentiasa mendoakannya setelah meninggal. Jadi anak kita yang mendoakan pastikan bahwa anak kita ditinggalkan bukan yang soleh. Tanah anak yang soleh lah yang akan mendoakan. Anak yang tak soleh dia sendiri tak dia doakan. Anak sendiri kalau dia tak soleh dia sendiri tak pandai dia doakan. Ya pak, anak yang soleh akan mendoakan dirinya. Pasti dia kalau sudah soleh dia akan doakan dirinya dan doakan orang tuanya. Tapi kalau tidak soleh, tidak pandai mendoakan dirinya sendiri tidak pandai dia doakan. Tapi yang soleh keluar rumah berdoa masuk rumah berdoa masuk rumah ke temu orang tua dicium tangannya atau dicium jidatnya. Di pokoknya segalanya menyenangkan dari anak yang soleh. Oleh sebab itu keberadaan masjid di lingkungan kita dengan ilmu yang bermanfaat dengan pendidikan pesantren, Quran, Sunnah, ini sebenarnya kebutuhan pokok kita untuk menciptakan penghasilan-penghasilan yang tak berhenti mengalir ke kita, walaupun kita sudah tiada bangun masjid, bangun pesantren, halakok Quran, para ulama, para Ustaz harus menjadi suatu kesatuan dan tidak penting berapa peradil. Dan jangan mementingkan Saya harus selalu terpanggil Tidak Berapa banyak orang yang tidak dikenal Di bumi tapi dikenal di langit Oleh sebab itu Khalid Mulwalid Jenderal yang tak pernah terkalahkan Nama perangan ketika jadi pasukan Biasa Prajurit biasa tetap berjihad Bismillah. Kita juga sekarang Saya ketua Besok mungkin saya tak dijadikan ketua Ya saya kan banyak ketua sekarang dan mengetuai sekarang ni dan biasanya saya biasa tukang ibaratnya sudah sering jadi tukang dorong mobil mogok ada yayasan mati hidup setelah hidup assalamualaikum terima kasih ustaz yang mobil-mobil dia jelas itu biasa dalam dakwah makanya kita bukan mengharap perhargaan dari orang tapi harap perhargaan dari Allah Taala makmum Taala Jelas pak. Ya, kalau sudah jelas selesai kita. Kalau tidak jelas saya sambung lagi. Dan nah, untuk cerita selanjutnya coming soon apa bahasa saya coming soon kita mohon maaf ya terlalu panjang sebenarnya karena rindu yang sudah memuncak di hati banyak yang mau disampaikan tapi karena waktu yang membatasi semoga tuan-tuan tidak losi. Aman saya ingat bahasa losi pak pak Losi masih ingat bahasanya Sudah lupa ya. nah, Mudah-mudahan kita bisa kembali bertemu Pada waktu yang akan datang Terima kasih dan mohon maaf Subhanakallah Alhamdulillah Asyadu an la ilaha illa anta astagfirullah wa atubu ilaik Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita belajar karena ingin kita terhormat Derajat kita terangkat Duduk sesaat menuntut ilmu lebih baik di sisi Allah daripada beribadah selama setahun. Rangkaian Dauroh Ilmiah Islam Siak Duri dan Bagan Batu. Dr. Dasman Yayam Ali LCMA Hafizahullahu Taala. Alumni S1, S2 dan S3 Ulumul Hadits Universitas Islam Madinah Dosen UIN Suska Riau, Pembina dan Pemateri Tetap Radio Robani 91.1 FM Pekanbaru. Hadiri dan catat tanggalnya. Kamis sampai dengan Ahad 7 sampai dengan 9 Jumadil akhir 1444 Hijriah 29 Desember 2022 Sampai dengan 1 Januari 2023 Dan mereka pun dikelilingi oleh para malaikat Karena malaikat suka majelis-majelis zikir dan ilmu Allah pasti akan mengangkat derajat orang-orang yang beriman Dan orang-orang yang diberikan ilmu beberapa derajat tinggi Kamis, 7 Jumadil Akhir 1444 Hijriah atau 29 Desember 2022. Masjid Imam Asy-Syafi'i Kampung Rempak, Kecamatan Siak, Provinsi Riau. Ba'da Maghrib sampai dengan selesai. Ilmu adalah nasab terpanjang. Jumat, 7 Jumadil Akhir 1444 Hijriah atau 30 Desember 2022. Ba'da Subuh sampai dengan selesai. Masjid Imam Asy-Syafi'i Sia, Kampung Rempak, Kecamatan Siak, Provinsi Riau. Tetap ada setelah tiada. Khutbah Jumat. Khutbah Jumat. Masjid Takwa Muhammadiyah Kampung Rembak Kecamatan Siak Provinsi Riau. Ba'da Maghrib sampai dengan selesai. Masjid Abu Ayub Al Ansori, Jalan Kayu Mahuni, Kelurahan Pematang Pudu, Kecamatan Mandau, Kota Duri, Provinsi Riau. Bisa bersatu, kenapa berpisah? Bisa bersatu, kenapa berpisah? Sabtu, 8 Jumadil Akhir 1444 Hijriah atau 31 Desember 2022, pada subuh sampai dengan selesai, Masjid Jami' Duri, Jalan Sudirman Nomor 245, Kelurahan Balik Alam, Kecamatan Mandau, Kota Duri, Provinsi Riau. Istidraj. Istidraj. Bada maghrib sampai dengan selesai Masjid Imam Asyafi'i Bagan Batu Jalan Sisingamangaraja Sungai Buaya Kecamatan Bagan Senembah Rokan Hilir Provinsi Riau Perjalanan ulama hadis dalam menuntut ilmu Ahad 9 Jumadil Akhir 1444 Hijriah atau 1 Januari 2023 jam 9 waktu Indonesia Barat sampai dengan selesai Masjid Raya Anur An Bagan Batu Jalan Lintas Sumatera Bagan Batu Kecamatan Bagan Sinemba Rokan Hilir Provinsi Riau Apakah engkau tahu akibatnya? Apakah engkau tahu akibatnya? Insya Allah live di semua akses media sosial Sia mengaji duri mengaji bahkan batu bertauhid mungkin tv saudi tv km tv manhaj salaf tv hak tv baba tv sunnah suska mengaji payakumbuh mengaji bangkinang mengaji kampar mengaji aira tv dataryau.com dan radio robani 91.1 fm jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum